Nom Accord an der Tripartite e Freideg hunn haut och d'iewescht Gremie vun de Gewerkschaften, déi mat um Dësch souzen, gréng Lut fir den offiziellen Text ginn. Den Tripartite-Accord geet an déi richteg Richtung, dat fënnt d'Oppositioun. Begréisst gëtt virop, datt den Indexmechanismus weider voll spille soll. Punkto Logementsmesuren an der Upassung vun der Steiertabell un d'Inflatioun iwwerdeems geet den Accord den Oppositiounsparteien net wäit genuch. Mariette Zenners. Um Pabeier kléngt den Accord, deen e Freide festgehal gouf, esou, Vun 2024 un soll de Steierbarème fir 2,5 Indextranchen ugepasst ginn. Bis dohinner wäert e Steierkredit déi kal Progressioun vun zwou Indextranchë berengegen. Domadder kënne wuel déi mannst Leit eppes ufänken, bis se um Paiziedel gesinn, wat se netto méi erausschloen. Och fir d'Politiker schéngt nach net alles kloer. An do ass nach Loft no uewen, seet csv. Well esou wéi mir dat verstanen hunn, hunn d'Leit dat do schonns alles virfinanzéiert. Mir wäerten um Enn vum Joer 8 Indextranchen hunn, wou d'Leit iwwer Steierkreditter zwou berengegt kréien an der Steiertabell. Mee dee Steierkredit leeft normalerweis um Enn vum Joer aus an dann aus zwee geet et zréck auf los an da ginn der zwee an en hallwen d'nächst Joer ersat. An do muss ee kucken, ob dat duergeet. Fir d'ADR ass et elo scho kloer, datt dat net duergeet. 10 Joer laang wier d'Steiertabell schonn net méi un d'Inflatioun ugepasst ginn. An dat bedeit am Fong, datt d'Regierung sech 10 Joer laang beräichert huet duerch d'Inflatioun op Käschte vum Steierzueler. Dat sinn am Fong Suen, déi hätten de Leit zougestanen an déi kruten se net. A lo si mer dann an deem Fall, datt d'Leit e bëssen eppes kréien, e klengen Deel dovunner. Dat geet eis awer net duer. Mir hätte gär eng integral Upassung, fir datt d'Leit déi Sue kréien, déi hinnen zoustinn. Eng Plooschter op strukturell Problemer fannen d'Piraten. De Steierbarème misst reegelméisseg un d'Inflatioun ugepasst ginn an net just an der Urgence. Datt een elo 3.000 Euro Hypothéikenzënse vun de Steieren ofsetze kann amplaz just 2.000, gesäit een net als grousse Progrès. D'Zënsen ëm 50 Prozent erhéijen ass e bëssen de Geck mat de Leit gemaach, wa gläichzäiteg d'Zënsen sech verdräifache bei de Leit doheem. Mir haten an der Chamber virun e puer Méint scho gefuerdert, se ze verduebelen an ëmmer gesot, wann d'Zënse weider unzéien, muss een nach eng Kéier noleeën. Mir gesinn, d'Zënse klamme vill méi séier wéi dat, wat d'Regierung elo hei als Plaffong virgesäit. D'Eropsetze vum Plaffong vun den Hypothéikenzënse bréngt och just deenen eppes, déi an der glécklecher Lag sinn, sech iwwerhaat eppes kënnen ze leeschten, bedaueren déi Lénk. Et hätt een nees mat der Strenz verdeelt, amplaz sozial selektiv virzegoen. Notamment och bei de Bäihëllefe vun der Energie, notamment och bei de Bäihëllefe vun de vum Patronat, well mir wëssen och, et gi Patronen, déi si ganz schlecht drun an déi sollen och gehollef kréien, déi sollen souguer méi gehollef kréien, an déi, déi et awer wierklech net brauchen, déi hiren Aktionäre grouss Dividenden ausschëdden, ech mengen, do hätt ee kënne Sue spueren an déi hätt ee kënnen dann anerwou erëm investéiere fir d'Leit. Muer am spéide Moien gëtt den Tripartite-Accord vun de Sozialpartner ënnerschriwwen.